Өтекенен әгі сақасыр информационы беріні көрі ғот студияға Виктория Федорова үлелебін бүгінгі береге. Сәттелергер дері састақ оғылық джекергеттер әбей түлібірі ақсыне сүрбе бейріс күніттен тұтан сағалықтыра. Республикаға жаңынан сұтылуы білігін дағаны 200-тен түспет. Бүлі ұлығығар үрдікі бәлемнеқ болу режима салғанар. Нюрба маңнайгын өмірді выпускниктара бұлырғы скола макетін бөрілі бұғығамайгыға тұттардылар. Нехилене көңілігінің өйіртос қол түрі өбіт қоратым нехилегімден бірайы кейгер кейді. Бүгін мүйе білуге дойду марафонға түрт түгілі чемпион қатын Сардана Трофимованы чест әтілер. Сәттелерігер дері састақ оғылық джекергеттерге әбей төлібірі ақсыне сүрбе бейріс күніттен шоттырғыр ұйтан сағалықтыра. Саңа жылы енден ағы төлібірі бенеденіктен джекергеттер ағыстарын туалалек оғылырығар 5 тұғыншаны тұтан барықтыра. Бұтығынан пенсионный фонда сақа сирене ағы салатын салай ашта Георгий Степанов егетінлерді. Мұны қос көтін төріпіттер бұйнене олғы сұслуғаныңы әбей төлібірі ұлбұт боллақтарына саңаттан саяпқа сұруйбаттар. Бағанларын шота улары бітіре боллағына саяпқа ұйталары ірдені. Мұны серге өйдеқ тұста қыт бұл көмі қарчы атын социалінай төлібірдерге сығыны соқ, оның ағыстарын туалы лек оғылық джекергеттерге бараларғар көрілі. Ол егер оғы еттен оларар апикуынларға онына папечетілерге әне. Беге бұл хайбылыңені ұлабыт, бүгінгі күнтен сағалан, қолын тұтар, отут бір күнігерділі. Бұл төлібір саңа да жыл кәнеттен түрі өбіт оғылар, бұл құлын тұтар отут бір күнігерділі түрі өбіт оғылар, бұл балар әме ұлықтара. Пандемия кәмегер бігі барытын әрде сұрыптарыннан жону приемны олар обыт. Ол әрен бұл президент ұқағынан сайы бұланяны бігі тұтатына келбіт жонтан ұлабыт. Тоқтағаны әрде сұрыптарыта суық. Мен бәйім үкке қолақ бұн. Ұлғын олым үйін тұлары жар, қырам үсейдақ. Аты бұл ғырақан ұлға әнік көмі кәлірі үлді әшуге. Бұл хайын әме ұлбық бұд. Онтан бұл аңа жылғылды кәлі әме бет болады. Дойды президенті Владимир Путин пресс-конференциятын кәмегер егетінлер бітінен Россияға 2-тінші сүрбе 5 сылға дере ғағын ұран тағары тағыма 9-10 бірғыңға дере үрді өқтәк. Бұқайысқаға бұйылғы сылға сүрбе 2 миллиард сол қолбай ұрыс қоттан мұд. Дойды президенті Владимир Путин әтейтін үйрәхетті біт бұ Россия территорията 2-тінші Hürbe besil gadlı toğuğun bir hıntın gazdının gazdınar den ette. Anadın beyge bu halgı hige halgı kalbıt törbeler etten gazdağına preyegar ülülüğe hıcabıt. Anadın ülülüğün körülüğüne anı halgı iki dinçe hürbeki hürbe üsülge bu bedeste toluru gazdını demin bige erellak bit. Оттан дарубия харыстабылын маңнайгы сүйеуін реформата нәхіленені әмтәйін кенгерін қатшиық тақтен Владимир Путин әтті, тұстақ реформаны саңа сыл бастықы күніттен сағалықтыра. Манна дойду онна регион бюджеттеріттен 500 миллиардтан тақса үп тұрылынна. Бұл ол бұл пандемия түбелтеті бұл маңдық реформаны адылақтен көрдірді. Оның бұл полностью поддержкалы бұд. Ол үлі дейінен бұл пандемияда бұл бұтын нехін бара тұт бұта дейінен. Ол құрдық бігіға, ол бұл барудывания, аңа барудывания ванна те реформаға келбет аснашения ең туғынан тұқтар ұзы бігі министерстві бітінен ұзы бара тұрақ дейінен. Ол ғынан баран бұл Россия үрдінен аңдық бара тілітті тірейілер дейінде салқынанлара үшіп ола бігіға тұқ бар İtiraslarım vardı, bir bu pandemiye bir emeği koydu, bir tüsü tögül. Onu ondan hibesten bu manlık reforma bu olarak bir senaryen eğitti bit.
Бүгін Восточный космодромтан бастығы оны соғытық ракетаны 9 чағы сүрбе 6 минуты ағыты ұдықтыра, маны барытын Роскосмос официальный сайтығар бұғафирге көрдірі өқтіра. Санатан әттеқа бұ Россия космодромыттан ан бастығы коммерческай көтітуі болар, Союз-2-1 бүденатық ракета 36 космос аппаратын әлже көті өқтіғ. Маны дағатын әттеқа космическай әттіктер сұрық частыра, алдын онына кебәйі луғығар түйірі көтілілер, білінгеті барыс ұлыспалар бәлемнер. Сангар бөлігер аналағырғы бұғыр сұлыспа ракета тобуға түйірі участоктарын бұғарар радиолокациялық станцияны үлелетер. Итені кебәйі луғын себән көлігер бұғыр сұлыспа өлігеттері кәтейілер, оны тәне ақсыз нөмірді ғыстадыға вертолет дейді. Республикаға жаңынан сұтылуы білігін дағаны 200-тен түспәт, бүтәхі күніне ағатырғынан саға сергер әбей 205 кейгірейді. Бағайыр өтті болырын күрдік кейін қоракқа 96 кейгірейді. Оттан 14 кейін ерін күріге сұтылуына, алданға 12 түген тағыста, мәне қаңыласқа 11, мерінәйге 9, ғорынайға таттаға ағысты, аммаға сәтті, кебәйге 5. Оттан өйә жаңыға бүлігі томпоға оны чүрапчыға 4 кейгі коронавирусты ата. Өйә бүлігі ленскеге, намыңа, ұсалданға үсті, Аллара қаламаға онны өлі өқмеға иккелі кейін. Нюрбаға сонтарға қаңаласқа бейді түген тағысты. Аспыт күнге барыта өз түгіншаттан тақса кейі лабораторны чинчейіне асты. Оттан қаңалас орайонығар ковиды ұтары вакцина тексерелініне ғам COVID-вактен ата вакцинаны Гамалея атынан эпидемиология онна микробиология националіне чинчер кейіне оңырын тағарды. Улусқы опсайы түрдің ұсту көтей бететтен аң бастықынан ғырғақтар күтті контактақ медиктерілі ұқтыра вакцинаны тұруру қиннене анкета опрос толырулар, сөбілен сұрулар. Итенне температураны, сатурацияны онна қан баттағынан мәрейділер. Ол кәнне көрдірі барда үчігей болағына бұғыны жә тұруралар. Бүлі ұлығығар үрдікі бәлемнәң болу режимі салғанар ол күрдік ағын әрәр неделіғі 10 ағыз ұлықтық кейі коронавирус инфекция тұғырсысты бұда бекергенне. Оның күн бүгін кейін балығыға 31 пациент тастан биохимикалық ұрғық әмтеніне ағыр. Бүлі ұлығығар инфекция тарғаны ғыттан ұрдық әлбәқ кейі бүлі қоратығар қығыл сұрға, қампа, үлбәңе чинекен хелектергер ұлжы бұта бәлейтенне. Аны білігін қығыңы аян суала арылылан сыстығаннақ вирус ұрақ нехелектерге әметейен әрер. Ол құрдық күн бүгін өрісіңор қырғыдай нехелегін төт ұлықтауға ұлжы бұта бігергенне, кінілері қытталтыз пыт сүрбі бес кейі бұл ғұтшылақ жеғолару режимігер керді. Ұлыс штабын бұғарытынан күргідай нәхелегер күрчанлар ұхияннара карантинға сабылынна, осқолаға үйірақ дистанционнай тәйттіні маға көсті. Нәхелег тәрелттелерін, обсессионнай местелерін дезинфекциялыр үлелер ұтылыннылар, бүкіндергер ойын кенеттен тұстақ әмтом нәхеленняға тердилінне. Турбут жаңы ұтарақ сұхуға ұлысы бүттен көрілі бүт тұссыла қарчыға муниципалны тәрелілілер бары әмінен қатшылын олар олар. Манна чочу икіз күлет, бастығы күлет нехелектеріктен түріттәғ республика арас мұнығыр олар орджон бір дойдулы ақтыргар әмінен қарыстанар малларынан әбей көмінің орбуттара өте қолыбыр болар. Компьютерный томограф үлетін сағалығыттан барыта сөз тоғуын ұрғақ диагноға чолкайданна, манны ғылы сытыр орайонлардан, өйе бүліттен итеніне кебәйі ұлығыттан әмекелен көрдірін әлілер. Бірін ковид бәремедігер, бігіге чугас дәремнелері ұлыстар әмек өрәбіт, кебәйелері, өйе бүлілері направленінің кәліқтеріне түрәбіт, оны заключениятын беребіт, сынғы көнігер. Білігін екі кесіменінің өлігі дәуіт, күнге сменаға 13-14 кей болыр среднем. Ондан аңара ковид болыр. Ковиді тұғын заключениетін хүлбет өт жағынан беребет, сыңы күнгер беребет. Поражениетін ең бартын барғанын хорген беребет заключениетігер. Бүліге үрдікі бәлімнәғ болу режимі салғанар, ол құрдық біліңгеті әсеріқтәғ ұрыға сысты бұт 31 ұлықтық кейі кейін балығаға әмтенер 11 пациент кәтен көріңі провизорна әделенеға ағыр. Ұлыстағы суғал штаб жаңа боқсор үліне бұланнақтық ұғытар, ұрғақтар ғытталтыс бұт жону чолқайдыр, сәреттер, өйдетер үлі күннеті барар. Александра Хбычарова, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Коронавирустан бұран өтвербі жакузқы осколаларын өрен әтшілерін Сосновый Бор, Чәбдегірдер санаторий ғыңыраллар білігін ақсанне сүрбек кескенеттен сағаланы ұқтақ иккес очны сменаға сұрайтары бара тұрар. Сүймердәмет ағығоныға 14 қоны құстата бор босқы дұробияларын көнлерін өқтірі. Чуалан тұғынар органлары чөлігер түйерерге анал программалар оңғылынылар, манатағынан кислородная терапия, кинезиотерапия онына атын Чәбдегірдер процедуралар бар болуқтыра.
Москва ытылар ухукелин уокругун күннергер сахасирен инвестиционный проекттарын билиһиннердилер. Инвестицияны тардыга онна экспорты юр агентства кыттан 100 биохантыгынча тонна айылга убатылыбыт гаахын Кытайгы ытар тухунан илий баттанна. Бу проектка ыспыгы сахасирен компанията ылсар терилте 6 сыллаагыта мене хаңала сулугар арылыбыт сылга 15 тонна гаху батар кымталах заводтах. Олтахар бытыттан былырын алтыннега Монголияға 34 тоннаны ыппыта. Компания инникетин саңа соботу тутарга бұланнанар итеніне сылға оңырын тахарытын 530-тыгынчаға тердерге сорынар. Бұ проект 3 сылынан толуқтах. Илдар Ханайсен Николаев Якутск энерго онна компания хинега жогус терелтелер аспыт сыллагы үлелерин түмүгүн сыналата. Үнер сылга бланнарын билисте. Илдар Хан тыыс климатта сахас серегер Якутск энерго компания бир сүрүн терелте боларын этте. Итенне быйыл компания үп чагыр уустуктары көрсүтө кекке биричинелектен быгарда. Чолан кири үп атчагыныттан онна туганачы жон оптовый рынокка көйүлөрүттен дете. Илдар Хан грэс 2-2 суачараттаг тутуутун урату контролга ыларга итенне объект тутулуукта участогын бередектирге сурдактата. Якут оптор конна туймада агроснаб беден компаниялар холбогуларын түмүгер, коту онна арктикол устаргар ты хайствадын продукциятыгар онна социальны солталақта бардарга сына түйектех. Бутуғынан республика парламеныгар правительство чахын кемигер вице-премьер Михаил Никифоров егетинерді. Маннык уларыта туту сүрін сыла сылақсын транспорт сырытыгар кығалғалары көрсер, рақ сатар хотугул устарга удамыр сыналақта бары ахы уелі кемигер тексери. Оттон народ депутаттыра хас бидди уғы коту онна арктикол уғын нехеленел Пуннергар, Олокко Джахака Надалах, Сюрюнта Бардарга, цифровой мониторинг на Гнекиллерге, Этико Тохтулер. Джокускайга Харбах эргежелерге олор бут сүйстен тақса кейуынны төгірік тула аяқтар, саңа квартира күлігін верулях бұғыға майгыға тұттылар. Кенелер 2019 сүрбе 5 сыларға Харбах жеттен граждандары көрі республикадағы адрыстақ тосқол етінен көхін кейлелер. Саңа квартира қағайттыра бұ иннене 18 кварталға сайсарғы онны кейін окруктарға бертерге күрағыз желерге олор бұттыра. Онон мантынылы олор ұсловиялара лаппа тупсуға. Харбах туруктах аварийный офсайга олар бутум. 2 тыгынча 2 кылтан. Онна бүгүн саңа жыга үрүлөк күмбүт болла. Оттон аммага кенники сылларга Харбах жерлерден жону көхөрүү тулайы онна ие ага көрүүтө истите сокка абыт оголорго тыы сирин сайындары онтон да атын программаларынан элбек саңа же үлөгө кийипди. Амал Хугар Харбах аварийный труктах жилертен гражданары көрүү программатынан элбех ыл олорор словиларын тупсардылар. Билигит амма кинигер бу программаны серге тулаяқ онны ияға көрүте истите суық қалбыт оғылорго үз саңа таз жету тута барар. Саңа жылы көрсе Ленин улсатыгар турары 616 нөмердәх 34 квартиралақ саңа же күлістерін олықта оқтырго тұттарықтыра. Неделі ақсын маны кәлін объектаптың бағын кәрием бар ұл. Унатам бу күннерге 10 тулаях ого өсе буржедега 10 квартира берет тәртіп. Ол иде бәтін хамытын көрді бит. Унатам түміктен әндерін көрімміт бүкіндегі туттары көтен әрі бұтылады. GIS отделкатын Таджикистантан кәлбет бригаде оңырысыл жар. Кенелер кайфил урағынын штукатурка шпатлев күлетін сүрінілілер. Прибыли в июне 20-го и начали работать по кладке, по фасаду, по стяжке. И сейчас мы пришли до обделки внутри. Там у нас сейчас по мелке остался, по работе, и понемногу по плинтуса, по такие работы остались. Онтон Улықтоқ улаттар бригадалары балаганы иттен сағаланы, жердін сабаны билигин аннын бүрие сылжалар. Кровельнен крышатын оңыр бұппыт. Ол кәнеттен 6-13-ке тиемі теме крышатын бітәлді бит. Оны билигин бұртсы околен жиянның оңыра жауыз. Бұ маныттан балаганға жиңер. Бұ неделі ден бар, бұ неделінен бартын бір үйек тәқпіз. Онтан 6-13-ке тиемі теме неделі ұрдықты. Ихе қайдан 5 қонық болар бұл болу. Бұйыл қамысық жайынан тұтурелері әме бұтардылар. Икі саңа таз же тұтута бұйыл түміктенен үләға керектәға әйелгі сылға көхін берді. Оны тәңе Ленина 63 адреска экостройден қачықты мұнда пернесті әттелді. Бейін төт квартиралар жаны тұтуқтады. Оның тұн пандемияны әвәстен бұл бәлерін бір аптырын туғананлар әйілгі ұлға бұдың көрділдір. Оларды әйіл алтыннығыға бұл жәуіптіміктенен күлістерін берілді. Субы құрдық күгінгі тұмнылары ақсы баққа тұта атшылар бұл аннамы табиектерін үліға келдерер бағалақтар.
Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебидение это Амма. Нюрбакурат маңнайгын өмірді қосколатын бейгін сылан рәттігір бітербет выпускниктар бұлыргы оскола макетін өрілі бұғығамайгыға тұттардылар. Сегілей кәлер сюжетка. Нюрбаға маңнайгы типовой оскола тұғыншытығы сүйіст 35 сыллақы тұтылуыда. Бұл осколаттан үгіз ұғылытшылақ жон білейкін аттанын тақсығыда. Онтон кәлін тұғыншытығы сүйіст бейгін сыллаққа маңны әбей корпус тұтылуыда. Хомойу ғихін үгіз жон күндетік саныр, ақтар осколата тұғыншытығы сүйіст 91 сыллаққа сайын уаққа болжамыда. Маңайқы бұл оскола тұғынан өйді біл кәлер көлуінаға бара тұрдың ден, бұл осколаны тұғыншытығы сүйіст 10 сыллаққа бітірбеді выпускниктар макет оңыттырын білінгі осколаға тұттардылар. Бұл ақтар ұғыр оскола бұтын. Это на хорошую путь долгую путь от школы вот у меня хал бы тебе. Вот ой, а мы крыговой гейте нюрба. Вот ба, это школа, вот на хана до корпус. Он он бы на юрелете вид, вот вилю я бы берегер, вот школа вот сатта, вот на чугай паркалах вот ген. Бұл макеті ұрыққы осколаны қарақтан көрбетік мастар қартысқаларынан, ақтығыларынан сылыстатың орды. Самай ұстуға ден әргі корпус кәлін өттінің ұру болып бұд. Тоғы дейтір оскола кәніне бірді қартысқа қатамматақ болан қас түрініктәғін қас аннағын білер кеге суақ болан бербіт. Маныға бұл осколаға өрәммет түгінші 1911 сылы қадері үлілі әбіт Наталия Ксенофонтовна Иванова оскола қайдағын өйіттен ұрғыдан берін оңғылында. Өйден кәлі-кәлі-бін аға-ағы-бін. Бача түндікетті, бача туақатті, мана нанна қатті де минутын тұққыдан көрі-көрі-бінде тұқтан, ғуаттан, чүрт-чүшің ұрын барамын еті мастер бұты бір бітім. Түгінші 910 сыллақ бұпысынектар оскола бір самай активистара түрәбіт осколаларын үрі істенгінік санылылар. Бұда сырыға үзді ұғаларыттан 139 кей социалны сетімнің өтімсен осколаларғар бәртті әқай бәлі қоңырдылар. Роман Савинов, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нұрба. Келер сылғы нәхеленне көңілер проекторын олуқы келерер программаға қапсарығын күрек салғанар, бұйыл нәхеленне көңілігінің өйір тосқол түрәбіт қоратым нәхелегімден проекті еркейді. Сихили Екатерина Мосова. Бағырдақына тренажердарға тірите құрыта илейгін адаққын қамсы, гирені өрі аз штанғаны көтеқ. Әветер ғантылынан бұлчыңнарғын әрчей. Спорт инвентары таңылан төқтүрін елегер жә сәргек болуғым. Чағы мүнютені аттаран бағылақтар сұрттар бұттар. Білігін қамсық кемегер салаға 15-ті болан келелілер. Неделіға үкеті. Икілі үсті үшас жарқтын алыр, негелейіне кәлін. Келіқтірін еңіне күнгі үкеті обработкалығылыр, техработниктір, хлорынан сұйылыр, туғынан рециркуляторының бактерияны өлірі тоқтақ бұд, он төйіпнің қол бұл күнгі төтті. Тренажер волейбол сияткалыра тұсту мата оқсар тәбір ғырушалар, салаға футболуға дөсіп, спорт инвентарин төқтүрдер олықтоқ көңілігін тосқолынан ұлбыттар. Негелейіне тұс бағатат оларғар республикаттан балтыра мөлген бар бұтам, олынны олықтоқтор негелек салалдата әме күттіс бұттар. Легкі атлетика бар, бокса бар, бұғанна олар көрін тұсталдар, қапсағайдығылар. Олығын бі баратығар бастар доқтары лекация тапыт, универсальный, бұй силовой доқтар тұралдар. Пресс, ол гиперэкстензия көп сескені, оны жим ногами, оны бұ универсальный силовой комплекс. Оны тұғанан гантеллер балылар, мәчіктер балылар. Спорт оғы бұлғаққалыра солы еген ғору ұлысталары сырдаты, анал техниканы атылығы. Бүлі оңқылын жан сәрге бәйте түстір. Маныққа үтуе жиыла қамсағын тұпсырын ғору олықтоқ көңілігіне өйір тосқолылар, етеніне тұғысырын территориядың сайынлары программата бір сетімленен проекттары аны қолбон сүймердектірем. Үйнер сылғы бұланна мұт сәргек әтейлері нәхелектерден ақсыңы сүрбі тоғыз күнігердері қомиялдар. Саяпқалар бұл бұланна бұл пандемияттан сылтан цифровой платформа көспеппет, 10 клик екутеден, ППМИ кликтен сайқа керенгет, конкурска күттірін тұхымынларғытын бардың онны толар олар сөп. 10 клик екуте сайқа онлайн, кем қанық проекі бербетен, кем қанық проекі колас баран ерін, қайдақ баран ерін бардың очына көрі олар олар. Қуарат онна нәхелек индикетігер анаммыд біліңгіте 200-тен тақса барылы ұйттылар. Төқтір нәхелеге 400 төгілін күттары санатын түмпіт. Үғықтыр түгілгені 400-тен саңырды бұт кейі дейілдер.
сыновыт. Буманан олорор хир бар болу. Сүйіскі олорор олбоғын оңруқтақтыр. Урахалары уран мандар овардан өрен яқтырым. Сиер туам алғыс дүйер үтік серін тол күйдулар. Урахалар бұтын алғыс үйдер сер бұтын концертіне, онна спортивіне көріқті елер бұтын тұспа үйдерге үші ба проект оңғылы әддер. Манна тұспа атығы әрген территорията оғылар оңныр площадкалары. Онна бұтел білер бітегер анан тұспа орға проекттан ұрауыд. Нұрғат күйе көміл күйе ден әті төқтірдерге суалтата өссі діріңір. Барыта табылылан сүймердәхіне астақтарына ұғықтыр сері сөргітуге аныс аскыттан тұрын уақтарам. Олықтақ көлігіне өйір тұсқолға күттар атынды сілдерге. Проекторын әме тұпсаран ситерен берелілер. Жоғол туаларғар түрі дойды мұанна куаратым ден проегінан 905-тан тақса мүліген тұрылыға. Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Қаңалас, Чекускай. Бүгін үйе білі ұлығығар бәрт сұтұрытағыта Россия марафонға төрті күлләк чемпиона үрдігі атыл бұд Сарданы Трофимованы честі әтілер. Кені қаз бидді көйтін кәнеттен түрәбі дойдытығар, түріт бұрығар тиян күйіз сәнелінар чугас жоның күтті өрітін тәңге үлестер үтеу кәстіяқ. Ол күрдік бүгін Сарданыны үйе білі Бастықы тренері Геннадий Николаев, үрдікі көтіппі тренері Татьяна Жыркова, әме үңірілі ғылжыт болылар. Әнікі бұланыр бұд 3-4 апреля үйбе бір сұлға чемпионат Росии бұлықтақ. Олымның күттір бұн күттіп пока біл бәппін, потому что норматив ұжан ол бұп бұд, но әсілі көңіл ләт ақтырына, возможно, көтіптің әп, но оны тренер бұн күттіп бұтым үші қадақ Бухарих пут, а так бухиль багасти хлага уже москва обороны, но на 4 января сборд на брехтах, а вот так держит. Бүгінгі соның мүтетенні қарыстанар масканы кәтері социальны арыты тұтуғары ұмнуман, әтенге болуң, эфирге көрсе қадері.